¡No se quema nada, chiquillos! Aquí estamos haciendo un videito en la playa La Boca. Los cabros a todos cachete prendieron una fogata. ¡Esto sí que es fogata! Picante, arroz con huevo, que hace fuego amariconao. ¡Esta es fogata, mierda! ¡Feliz Navidad! ¡Bendita Navidad sin consumismo! Ya vos, compadre, ahí. ¡Saludos, cabros! Buena, ¡feliz Navidad! ¡Feliz Navidad sin consumismo! ¡Métanse el consumismo en la raja! ¡Compran pura weá! Cuando hay una fogata maravillosa y una luna maravillosa, acá en La Boca, perrito. Tenemos papel y moledor. Dicen que con esto no hay güiro que no se prenda.